Prezidente José Ramos Horta husu ba timoroan hotu tenke valoriza loron FALINTIL liuhusi komemora loron istóriku ne'e, no kontinua apoiu antigu kombatente sira. Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha selebrasaun aniversáriu loron FALINTIL ba dala 49, tersa-feira, loron 20 fulan Agostu tinan ne'e, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Horta husu ba sidadaun hotu nu'udar timoroan tenke kontinua apoiu antigu kombatente, veteranus ho nia família, iha kompromisu ba veteranus sira. Aleinde ne'e, Horta mós husu ba sidadaun hotu atu fó ninia kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasionál, dezenvolvimentu ne'ebé inkluzivu ba futuru Timor-Leste ne'ebé di'ak liu. Ita tenke kontinua apoia ita-nia antigus kombatentes sira, ita-nia veteranus sira no sira-nia família. Hanesan kompromisu ho ida. Ita iha kompromisu atu fó ba sira servisu saúde. Estadu ida-ne'e, nasaun ida-ne'e, halo esforsu barak, halo rekoñesimentu tan veteranu sira, ba moris, seguransa no dignidade. Esforsu ida ne'ebé liu ita-nia vizaun ba dezenvolvimentu, dezenvolvimentu nasionál, dezenvolvimentu inkluzivu, ne'ebé sidadaun ida-idak, liuliu sira ne'ebé serbí ona ita-nia rai no ho aten-barani, bele buras no kontribui ba Timor-Leste nia futuru. FALINTIL ne'ebé ohin komemora tinan ba dala 49, moris nafatin iha timoroan tomak nia fuan no memória. Ita rekoñese militár sira-nia papél krusiál hodi harii Timor-Leste ida ne'ebé seguru, ne'ebé modernu, ne'ebé riku. Mai ita halibur ita-nia esforsu sira iha luta hasoru kiak, hamlaha no inseguransa ai-han, no la'o ba oin ho determinasaun no esperansa. Na'i Maromak sei haraik nia bensaun ba ita hotu-hotu. Obrigadu. No hanesan timoroan rekoñese militár sira-nia papél profisionál hodi harii Timor-Leste ne'ebé maduru, modernu, nakonu ho riku. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.